Plano kan syudad ni Legazpi nagibuhon na business district ang Old Legazpi Airport sa mga masunod na taon. Ini ang maugmang pigbiklad ni Alkalde Alfredo Pido Garbin Jr. sa sarong pagtiripon kasuodma. Sigun sa opisyal, padagos ang saindang pinaggigibong koordinasyon sa Department of National Defense as in Department of Transportation para marealisar na ang naunang bitan na proyekto na ipigsusog niya sa matrayumpong development kan Iloilo Airport na nakapagdaranin signifikanteng aktibidad sa ekonomiya. Sinakaguyod nin investment sa nasabing syudad na pangiturugan niyang mangyari man sa Legazpi. We would like to be the center of commerce, not Naga, syempre Legazpi, because we are serving not only Albayanos, but the 3 more provinces adjacent to us, Masbate, Catanduanes, and Sorsogon. Kabali sa Phase 1 ang konstruksyon kan 25,000-seater Bicol International Sports Stadium. Apisar kaini plano man kan alkalde na ibalyo na ang City Hall sa dating eropuerto. Sigun kay Garbin, mahagad siya nin tabang sa gobyerno nasyonal para maponduhan ang nasabing pasilidad. Talagang kaipuhan na totally i-rehabilitate ang Satuya, i-repair ang Satuyan City Hall. Ang mismong ang sakuyang City Mayor's Office, ruluho na ang kisame. When I assumed office 2 months ago, naabutan ko gari bodega. And the structural integrity is questionable. In fact, duman sa taas, nagrereklamo na sa department heads kasi pag nag-uran, tuturo man sa indang opisina. So, meaning, charity begins at home. If you want to, sabi na nga ni, dapat i-improve mo muna sa diri mo bago duman sa luwas. Mientras tanto, kasabay kan pagtiripon, ipigbiklad man kan alkalde na poon ngunya na semana, pupunan na ang pagbalyo kan mga street vendor sa Legazpi Boulevard, pasiring sa People's Park na makukuha sa Barangay Puro, Legazpi City. Para sa mga baretang, Tatak Bicol, Angeline Dagta.